आकाशवाणी इम्फाल ngangbong anthone pau pajari ahanbada maruiba pau raija sigi awaba nanglaba miyamgi mahimasing tamba analaying amasung masagi chanaba sinpham sing pinaba maitai trade body coordinating committee na honaragani hairi manipur gi santi raksa gi phibam khara fagalakpadagi jila kharada thamliba curfew ngasigi oina ayuk pung 5 dagi nungthil pung 5 phawba komthokli silchar da leba assam central university na academic research amasung mahimasing tambibagi lamda Bangladesh ki University Mariga Tengbang Pinaragani amasung Bharat amasung Nepal gi marakta lalol itik yauna tongan balamda yana se tare sahi tauna khre Hauzik Manipur da thokliba irang asina maram oiduna mayum makai thadoktuno lanjenariba miyamgi mateng pangnagu bidamak maitai trade body coordinating committee ko balup ama semkhre Imphal hotel da ngasi pangthokpa pawgi mifam amada wafam asi lauthokladuna committee asigi convener thoksom jotin na hai awaba nanglaba miyamgi maru oina makhoigi mahimasing tamba ana laying dagi hauduna masagi sanaba sinpham sing pinana bahona bada lup asina mateng pangani All Manipur Entrepreneur Association Business Excellence Group, Thawbal District Chamber of Commerce yauna tongan trade leaders sing yauna semliba committee asida Manipur da leriba miyam na mateng pangbiyu haina Sri Jyotin na appeal tawki magna hai nauna semliba committee asida yauriba miyoy amamamna lupa lakh amadagi tadana khainaraga corpus fund oina thamnaba thawrang paikhatli Committees na lepno gi wari si khwaidagi hena social mafam singda akhoi angang sing laik tampham da aduga ana layeng nongmaina palaba miyoy singda loina na ngasi gi thoiba thogdo wathok singda displace tawruba miyoy singda akhoi ji chanla thaunaba singba kano pibiba aduga loina na employment piningna gi akhoi thawrang tawjabani individual level dagi tholokpa aduga tungan ba organization mayam yawarga semjabani maramaduna akhoi gi leriba organization mayam adu individual level da thabak tawbiriba sarkar gi punamak se somda mai onjan biaga corpus funds da mateng bangbiyu Manipur gi santi raksa gi phibam khara fagalakpadagi jila kharada thamliba curfew ngasigi oina ayuk pung 5 dagi nungthil pung 5 phawba komthokli ngarang numidang athengbada Imphal East amasung Imphal West jila singi district magistrate singna ekhoigi pawmida hai jila ani asigi oina ngasi ayuk pung 5 dagi nungthil pung 5 phawba curfew komthokle santi raksa gi phibam fagalakliba sigi yanglaga curfew komthokpugi matam sangdorakpani Thawbal Bisnupur amasung Kaksing jila singdasu ngasi ayuk pung 5 dagi nungthil pung 5 phawba curfew komthokli Raija sida hojik thokliba irang asida sopan nanglaba sing layeng bada sangba igi awatpa sing helping hands for people na piragani hairi lup asina thadorokpa cherol amada lup asigi advisor Premjit Morangthem na hai awa ana taraba singda igi awatpa kaya lairiba sigi yengduna warep asi lorokpani kanagumba igi darkar laiba miyoy singna lup asigi miyoy singda pau pibiraknaba hairi Kamjong jila gi manung chana laiba Kasom Khulen subdivision gi makhada laiba El Molen amasung Tina Tiang khul ani asi masakhang dabasingna maina tumna thadokre thawdok asida El Molen da miyo ani lekhidre ani amana so open nangle police ki pauna hai hairiba khul ani asi gi khunjasing matam kharagi mamangda yum thadokuna chena khiba laikhrabani ngasi ayu angan bada khanghaudana masakhang dabasing aduna El Molen khul gi yum nifum doi amadi Tina Tiang gi yum kunithoi mai thadoklambani hairi None jila gi khopum area da ikanga manaba phibam ama mayoknari badugi matang da ngarang mifam ama pangthoktuna khanakhre khopum area farmers association sinduna pangthokiba mifam aduna mari leinaba authority da hiramasi gi matang da taksin bahaina warep lawkhi Silchar da leba Assam Central University na academic research amasung mahimasing tambibagi lamda Bangladesh ki University Mariga Tengbang Pinaragani University asigi vice chancellor Professor Rajiv Mahun Pantna handak tahiramasi matangda Bangladesh ki mihut singa wari sanakre Professor Pantna Kasmani Paumida hai New Education Policy amasung Act East Policy thabak ta onthokpada mateng pangnaba Assam University na thorang asi paikhalapani tabiriba pawse Kasmani Imphal dagini Bharat amasung Nepal gi marakta lalolitik ngamkhailana pipeline gi khuthangda petroleum puthok pusin tawba integrated check posting semgatpa hydroelectric project ki lamda
ngarang tongan ba yana se taret sahi taunakre. New Delhi da ngarang mihut kangbu ki thakta wari sanaraba tungda Pradhan Mantri Narendra Modi amasung Nepal gi Pradhan Mantri Pushpa Kamal Dahal Prasanna yana se sing adu sahi taunakhibani. Lusingba ani na unakhiba du da selthum, energy, infrastructure, शिक्षा अमसुंग लेबा अनि gi marakta lainariba mari hena fagadhanaba wafam phongdoknakhi. Leibak asigi yumlonaba leibak singda ahanba mityeng thamba haiba thausil gi makhada Bharat amasung Nepal gi marakta lusingba sing sathok sasin taunabagi saruk ama oina Nepal gi Pradhan Mantri asi Bharat lakpani. Mapan Thauram Mantri S. Jaishankar na BRICS leibak singda United Nations Security Council yauna multilateral institution sing nongna semdoknaba hotnabada Puksel sengna thabak tawbinaba apil tawri. Kha Africa gi Cape Town da ngarang pangthokpa BRICS ki Mapan Thauram Mantri singi mifamda wangangbada Sri Jaishankar na hai malem gi hauzik oiriba mifibam asida BRICS leibak singna amata oina maruoiba hiram singi matangda thabak tawminaba tangai phade. Sri Jaishankar na hai terrorist singda sel thadaba amasung makhoi gi thabak thauram sing thingnaba BRICS leibak singna honaba changi. Telangana na ngasi Raija sibu semkhiba numit palan tauri. Kendra gi Culture amasung Tourism Mantri G. Kishan Reddy na numit nini pangthokadaba kumai asi ऐतिहासिक ओइरबा Hyderabad ki Gokonda Fort ta ngasi ayuk haudokre. Thauramduda wangangbada Sri Reddy na hai haukiba sahi mapan asida Raija sigi miyam gi aningba thunghanba ngamdri amasung Raija si selthum gi lamda sothaba amasung senja thumja gi mafam oire. Sri Reddy na hai Kendra gi Telangana miyam gi yaifanaba amasung Raija sigi chawkha thoranggi lamda Kendra na angamba mateng panggani. Numit asiga mari lenana ngasi numidang wairam Kala Sanskriti ki thoram sing pangthokani. Thoram sing asi Ek Bharat Shrestha Bharat ki wakhalon gi makhada sinbani. Numit asiga mari lenana Rashtrapati Draupadi Murmu na Telangana miyam da yaifa paujel piri. Twitter da thagatpa warol amada Rashtrapati na hai Telangana Raija si umang wamang amasung phajaraba lamlaki sa singgidamak maming chetpagi mathakta ina khulaba Kala Sanskriti amasung haithoi singthoiba miyamgidamaksu singthanaba Raija amani. Rashtrapati na hai Raija si anoba wakhalon amasung entrepreneurship ki hub ama oirakli. Raija si leptana chawkhalaknaba amasung nungai yaifaba Raija ma oinaba Srimati Murmu na paujel piri. Kendra gi Housing amasung Urban Affairs Mantri Hardip Singh Puri na PM Swanidhi mobile app ama haudokre. Mobile app asina street vendor singda loan gi darkhast habagi thawong sing laithok halagani amadi scheme asiga mari lenaba e-paw sing khangnaba honabada mateng oiragani. Mangna hai mobile app asina digital literacy gi matangda sahar amasung khungang animakta thong manaba purakpa ngamlagani amasung street vendor sing butangdu leitaba punsi ama purakpada mateng oiragani. Aroibada maroiba paw amuhana Raija sigi awaba nanglaba miyamgi mahimasing tamba analayeng amasung masaga chanaba sinpham sing pinanaba Maitai Trade Body Coordinating Committee na honaragani hairi. Manipur gi Santi Raksa gi phibam khara fagalakpadagi jila kharada thamliba curfew ngasigi oina ayuk pung 5 dagi nungthel pung 5 phawba komthokli. Silchar laiba Assam Central University na academic research amasung mahimasing tambibagi lamda Bangladesh ki University mariga tengbang pinaragani. Amasung Bharat amasung Nepal gi marakta lalol itik yauna tongan-tongan balamda yana se taret sahi taunakre. Paulo Jare.